Konya'ya, 3. yere kalıyor abi onlar. O yüzden gibi yanlış bulsam sadece bir hafta boyunca kalacak. Orada 200 hızlı ulaşmış bile. Hangi araba? Barış'ın bizim ev mi babaannenin evinde Eşyalara yatar. bakmak gerekirse 500 para, 1500, 5000, 100 bin böyle farklı paralar var. Tabii ki oğlum biz boşuna demiyoruz be. Kendi özel tüneli var. 50 kat daha fazla varmış. 2 tane oğlamız var. Eşyada sıfırlanmış. O zaman yeni gördüğünüz gibi yürüme bantları için dürbünler eklenmiş. Bunların hepsini birazdan alacağız. Hepsini sizlere gösteriyorum. Siz sadece arka ziyasını izlemeye bakın. Ondan sonra böyle ilerlemişsiniz abi. Şu ilk dünyadan sonra ilerleyeceğim. Bakın burada mesela adamın kendisi var herhalde. Dur bakayım. Şöyle tipine bakabilir miyiz? Dönsün abi. Evet. Bu direkt abi şu an şarjörün kendisi. O zaman teleport yeri varmış. Burada niye teleport oluyoruz abi? İlginç. O zaman böyle garip bir dünyamız var. Burada 10 para kazanmaya başlıyoruz artık. Bunlar da bayağı basit bu arada. 20 dolar kazanmaya başlıyoruz sonra burada. Görüyor musun? Sadece 30 istiyor bizden şu an bunlar. Bayağı bir basit yaşanan. Hemen biraz daha ilerliyoruz. Ondan sonra 7. dünyaya geliyoruz abi. Şöyle hop burada yapalım. Bayağı bir basit bir şekilde buraya bitirdik. Ondan sonra 8. dünya var ve 150 para veriyor. Hala çok az para veriyor gerçekten. Dur bakayım. Bunun mantığı nasıl bir şey abi? Tamam bunun aksine gideceğiz herhalde diye düşünüyorum. Tamamdır. Çok zor ama bak sol tarafta bir şeyler var gibi sanki. Bu ne be? Tamam. Bir an silinmişler abi niyeyse bloklar. Harbiden tatlı yapmışlar bak. Mesela adamın ismini yazmışlar buraya görmüş oluyor. Hemen yine teleport oluyoruz abi. Teleport ekleyip dolmuşlar. Sebebini bilmiyorum ama hemen şöyle 55 şeye bakacağım. Oğlum bu ne? Bu ne böyle? Çok garip bir sistem eklemişler. Dur şimdi anladım abi. Evet. Hızlı şimdi oraya gideceğim. Zaten artık yerlerin hepsini öğrendik nasıl gideceğimizi falan. Ondan çok sorun olmaz. Koş abi. Koş. Şu an sadece 2 param var. Kötü hissediyorum gerçekten ya. Burada zıplamak gerekiyormuş. Evet Rus daha ilk kez gelmişim normal bunlar. Burada farklı ülkelerin bayrakları var abi. Brezilya'da mı acaba bu adam diyeceğim. Bilmiyorum olabilir olmayabilir. Şimdi bak burada abi normal ilk başta sonra yapacağız. Sonra yalnız zıplamaya gerek yok. Sadece o ilk yerde zıplamaya gerekiyormuş. Yani havuzda gibi olması öyle. Ben sonrasını gidiyorum. Tamam mı? Hem kanlı hem Brezilya. Nereye? Başka bir şey yok. Doktora Burada götüreceğim. yapacağımız şey büyük olan şu abi. Burada lazerler var. Değil mi? Bunun arkasına geçeceğiz ve bekleyeceğiz. Ondan sonra geri devam edeceğiz. Ama şimdi burada ne var? Bak burada bunu. Oğlum ben dünya bitti sanmıştım. Dur bekle ya. Robot yaşadım. Sakına gelecekmişiz. Ben orada dünya bitti sandığım için beklemiştim ama bitmemiş. Bak şimdi. İlk önce buradaki küvetin arkasına saklanacağız. Tamam mı? Ondan sonra oradaki masa tenisinin arkasına saklanacağız. Sonra direkt karşı geçeceğiz abi. Aynen artık buradan 500 para kazanabiliyoruz. Sonra yine beklemeli bir yer varmış. Koşalım 5 saniye süresi var. Her türlü geçeceğiz abi. Zaten şu an 96 level geri olmuşuz bile. 80 level falan öneriliyor. Hemen şöyle koştuğumuz zaman koş. Tamam yetişebilir. Bu da çok güzel. 12. dünyaya geldik bile. Bayağı hızlı geldik bu arada. Burası 90 level üstü. Bunu da rahatlıkla geçeceğiz gibi duruyor. Bakalım kaç dünya var ki acaba? Teleport var mı? Bak teleport varmış ve 14-15 dünya olması lazım büyük ihtimalle. Aynen çok iyi. Direkt aslında şu an en son böyle gideceğiz gibi. Ben şimdi dikkat edeceğim abi. Karşı geçeceğim. Burada hemen cıvıl olmuş abi. Çünkü tamamen buraya farklı renkler koymuşlar. Ana dünyada bir üzere. Bir tane konsept oluyor ve onun üzerine devam ediyor. Ne işte kahverengi olsun, mor olsun hep aynı oluyordu ama burada öyle bir şey yok. Burası şimdi 100 lira istiyor ama bilmiyorum bak açık konuşmak gerekirse zorlasak mı abi? Yine bir zorlayalım. En kötü Robux'a geri doğarız. Bence geçelim ya. O kadar boyun oynadık diyeceğim ama yok abi. Harbiden 100 lira olmak lazımmış. Hemen şimdi 19 Robux'a yine oraya gidiyorum o zaman. Yapacak bir şey yok. Daha bu arada binlerle Robux harcayacağız dediğim gibi. Her şey sınırlanacak. O yüzden şimdi like atmayı unutmayın. Şimdi 10.000 paraya bana Nasıl böyle Robux oluyor ya? Oldu bizdeki Game Pass'lerle. Buradaki shop'ta farklı bir şey abi. Yok bu arada. Bir de şu Game Pass'ı falan da var abi boostlarımıza. Onları unutmuşuz. Hatta vardır. O yüzden buraya yeni bir şey eklenmemiş. Şimdi trail kısmından neyi alabiliriz? 5000'lik trail alalım abi burada tamam mı? Aura kısmından bahsettik. Aura 1 milyondan başlıyor. O yüzden alamıyoruz. İtemler kısmına baksak şöyle. Sen kaçtasın? Nerede abi sen? Bayağı uzandık bu arada baksana. Uf daha üstteyim çok nefes alamıyorum. Burası da düşün. 5 saattir işte. İtem mağazası değişmiş. Bak burada farklı Roblox'a kullanacağız kıyafetler var. Bunlar çok gerekli abi. İşte bu ürünün şeyini yapmışlar. Şarkıcının kıyafetini yapmışlar. Buna çok gerekli ama itemler kısmı mesela bak secret item var ve sonsuz stok var anlık ayırma hesabında. Eğer paran varsa direkt alabiliyorsun diyor. Burada gibi görünümleri var yeni yürüyen bantlar için. Bunların hepsini alacağız. Ve şimdi burada görüyorsunuz gibi yeni yürüyen bantlar görünümleri var. Bayağı bir fazla görünmekler. Şimdi hepsi sıkılacak. Sadece biraz daha beklememiz gerekiyor. Burada var peki abi. Bu arada burada yeni danslar var anladığım kadarıyla. Bu ne böyle? Böyle bir danslar yapmışlar. Evet gördüğünüz gibi. Konser yapılacağı alanlar bu şekilde olacak. Şu an boş sadece geri sayım var. Oraya bakacağız ama ne yapalım abi? Hemen şöyle bir hız kasmak istiyorum sadece. Hatta repet atıyor musunuz? Repet atalım önce bir. Şu an yeni bir tane şey geçtik ya. Oraya geçtiğimiz için her şey 3 katına falan çıktı. Baksana direkt 130 lira oldu bile. Hatta şöyle bir şey bulma gelin abi. Şimdi baktığında en iyi Aura 5 milyon para ve 400 olmuşuz sadece. Direkt abi ben Robux'a en iyi Aura'yı alacağım ve böylece ilk 400 olmuşunu harcamış olurum. Hemen şu bunun en iyisini alıyoruz. Çok güzel. Pardon biz şu an trail aldık. Şimdi abi Aura'nın en iyisine baktığımız zaman gördüğünüz gibi en iyi Aura'da 1.5 kat daha fazla hızlandırıyor ve 200 olmuş. Bunu da alalım abi. Şu an bayağı bir hızlanacağız direkt yani aslında. Bak bunu da aldık şimdi taktik olduları. Taktik herhalde değil mi? Ama niyeyse bir yavaşız gibi. Bak buradan şu an 50 kat daha hızlanma geldi. Buradan 1.5 kat daha fazla hızlanma geldi. Eşyalar demek almam gerekiyor. Şu an bazı eşyamız yok ama. Okey güzel. Burada gördüğünüz gibi yeni bir klavye sesine eklenmiş ve tüm paket almak 500 olmuşuz. Bunu da alacağım abi. Yani burada oynayın her şeyi görürsünüz. Ne kadar pahalı olsa da alacağım size için. Ve 34 milyon hızımız olmuş. Çok güzel. Biraz daha repitler devam ediyoruz çünkü artık 5 kattan direkt 10 kata çıkmaya başlar. Repitler bayağı bir arttıracak şimdi abi. Hatta şöyle baktığım zaman direkt şimdi 10 kattan 25 kata çıkacak. Şu an düşünüyorum daha fazla hızımızı nasıl arttırabiliriz?
Bu max'ımız var. Tamam Revit'i zaten alacağız. Multiplayer'i maalesef trade ve aura'nı daha fazla arttıramıyoruz. Sadece bir itemler kaldı sanırsam. Başka bir şey kalmadı abi. Hemen ona şöyle bir saatlik daha buradan boost alacağım. Çünkü bu yetmeyecek. Sadece bir saat alacağım. 2 saat lazım bize en az. Hop onu aldık hızlıca. Çok güzel. Sonra bir tane daha katıyoruz. Bunu arkamızdan çıkan iz görmüş oluyor. Adamın fotoğrafı çıkıyor abi sürekli. Arkadaşlar. Ve şu an 180 lira oldum. Acaba en son bölge için bizden kaç şey isteyecek ya? Hız isteyecek. Dur bakayım. Aslında 5000 para verip oraya gideriz abi. Aynen bak buraya kadar geldik. Boşuna yapmaya gerek yok. Eğer bu şeyleri kullanabiliyorsanız kullanın. Para verip dışlanın. Hop abi buga geldik. Bak işte buga gelmeden yukarı çıkalım hızlıca. Sonra karşıya geçelim. En son burada kalmıştık. Burası 13. bölge. Son 2 bölge daha kalacak bundan sonra. Diyeceğim abi ne oldu mesela? Zıplamadı bu arada. Arada zıplamadı neyse. Bir buga girdi sanki. Bak şuraya geldi bak. Öndeki adamı izleyeceğim. Hop tamamdır. Güzelce geçtik. Okey bu sefer geçirdik abi. Şimdi 14 dünyada görüyorum. 25 bin para kazanıyor. Nasıl öyle? Bununla biraz var abi. Hadi bakalım. Ya hayatım yeter bırak o tabii. Bak baban görse kızar ha. Kaldık burada. Nerede abi burada? Hadi yeter. Nerede abi burada? Kapat hadi. Bırak senden başka oyna yani. O kadar iyi değil. Ama ben niye burada oldum mesela? Az önce diğer bölgedeyim. Hadi ya. Hani günde 2 saat oynuyorum. Hatta 1,5 oynuyorum. Batayım mı? 6'ya gel. Tamam zaten 6'ya 2 dakikada geleniyor. 4'ü bitirirsem. Orayı öğrenmem lazım abi. Şu an 2 para kaldı sadece. O yüzden şimdi Zaten sadece bir tane özel hasta. 25 kabız alalım ki paramız geri gelsin yoksa bir daha buraya gelemeyeceğiz dedim. Abi ne oldu mesela ya? Abi çok garip ya. Çok güzel oldu kargolara. Mesela burası buga mı gelişti değil mi? Çok aşırı yavaşmış şimdi bak. Bir gün baya bekletiyor abi. Mesela bak burada düşmüş şimdi. Var ekranı yumruklayacağım. Vallahi çok güzel oldum ya. Buna peki tıklanıyor muyuz şuna ya? Yok tıklanmıyor. Sadece böyle bir şey koymuşlar. Aa başarılmış o bak. Başarı verdi bize. Gizli bir başarı koymuşlar. Dur bakalım hakkımla buraya kadar geldim. Umarım ölmeyiz. Harbi ağlarım yoksa. Ya bir kere adam akıllı para kazanırsak bir daha şey yapmayacağız da işte. Şu son bölümde abi bir şeyle bulmamız lazım. Hangi yol doğru şekilde gidiliyor onu bulmamız lazım sadece şu an. Şimdi bak şuradan hemen 50 k'mızı alalım. O zaman artık patlatıcı dışarıdan abi hızlıca en sona. Hiç uğraşmayalım daha. Yani o rampanın üstündeki zıplama yok yani. Zıplama olmuyor. Şimdi bak direkt buradan gideceğiz tamam mı? O zaman her türlü buradan gideceğiz. Sonra ileri gideceğiz. Sonra bir geri gelsek. Geri gitsek olmuyor. Bir daha şuradan o zaman ya. Bekle galiba buldum yolu. Burası desek. Oğlum çok karmaşık bu arada. Bir şey değil mi? Ben yöntemi buldum bu arada. İzliyor musunuz? Ben niye şu an kekoluk yapıyorum ki? Ben çok büyük bir kekoluk yaptım abi. Benim admin yeteneğim var zaten. Daha doğrusu YouTuber yeteneğim var. YouTuber olduğum için. Content creator muhabbeti. Bak bunu alacağım abi tamam mı? Ben niye buna bakmıyorum ki kendim bakıyorum. Zaten burada uçtuğumuz zaman hiçbir şey olmayacak ama buna girdi. Buna mı girdi? Kapatmışlar mı bunu? Burada henüz çalışma bakın bu. Hayda. Harbi demiyorum bak. Hiçbir yere götürmüyor abi bunda. Abi inşallah ölmesi de bakayım. Az çok yolu tahmin ediyorum artık. Şuradan döneceğiz. Sonra buradan döneceğiz. Sonra buradan gideceğiz. Sonra buradan gideceğiz. Sonra buradan gitmeyecekmişiz. Çok güzel. Yine kaçırdık. Allah oğlum. Nasıl bulun hiçbir fikrim yok ama şu an sanırsam son bölge burası mı abi? Şöyle bakayım. Evet gördüğünüz gibi burası son bölgeymiş. Sadece etrafında böyle dolaşabiliyorsunuz ama artık 50k yani bizdeki game pass'e birlikte buradan direkt 100k paramızı alabileceğiz. Okey. Son bölge yine böylece bulmuş olduk. Ondan sonra deneyeceğiniz şeylere hemen şöyle bakmak gerekirse admin abimizden önce bütün yenilikleri görelim ki admin abimizden sadece admin abimize bakalım dedim. Önceki gün görüyoruz ama burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yeni koşu bandı görünümü var ve bunların hepsini tek sefere almak istiyorsanız 1000 lira bu söylemiyorsunuz. Hemen şöyle 1000 lira söyleyip abi hepsini alacağım. Gereksiz bir 1000 lira olsun bilmiyorum ama denemek istedim abi. Yani hepsini görmüş olacağız. Şimdi en üstten başlayarak hepsini tek deneyelim bakalım. İlkinde görmüş oluyor böyle box rengi gibi sarırsam sayılarım buldu işte. Kartlarda bizim tarafımızın 67 puan aldı. Böyle bir görünüm var. Bu arada bunu şey sanmayın sakın. Bize ekstra bonus vermiyor. Bunlar sadece görünür. Yani asıl bizim para kazanan şeyimiz yine aslında buradaki bakın. Burada yine 1.7 trilyon kazanıyorum. Buna basıyor yine burada 1.7 trilyon kazanıyorum. Bu sadece görünüm. Yani herhangi bir arttırım veya azaltma sağlamıyor. Direkt aynı boost'u veriyor size. Sadece görünüm. Ve buna o yüzden puanım benim herhalde 6 olur yani. Siz de bu arada puanları yazmayı unutmayın. Hemen şöyle bir soruya geçelim çünkü çok fazla var. İkincisi Brezilya teması istersen böyle Brezilya'daki görmüşsünüz davullar var falan bir şeyler var. Sonra böyle bir kaleniz var. Kalenin içinde topumuz var. Ve rengini çok beğenmedim. Birazcık soluk bir renk çünkü. Buna o yüzden 4 veririm herhalde. Üçüncüye geçtiğiniz zaman şöyle bir uzaylı konsepti var ama çok sade yapmışlar. Sadece Satürn var abi. Yine renkler görüyorsunuz böyle gri tonunda oluşan direkt o yüzden 3 falan bence bu. Sonra hem bir şey var görüyorsunuz Emerald ama bu da çok sade yani sadece yan taraftaki şey güzel. Onun dışında baya bir aslında aynı. Niye buna 230 verilir? Bizden galiba hepsi 230. Ben de size soracağım abi hangisine verilir diye. Kumandayı versene Hasan'a. Manda nerede? Bir şey var abi. Ve renkleri fena değil. Biraz daha yine soluk bir renk. Orada ya tableti bırak bir. Oradan gidip ya. Mutlu değil miydi aslında? Garip bir perde şeklinde. Gel valla. Bu kaçtı bu? O yüzden 5 benlik bunlar. Ve uçaklı var abi. Dur bakayım. Önce uçaklı tane ama harbiden böyle çok sade aslında ama yan tarafında uçak havalı için daha büyük duruyor aslında. Bunu sevdim. O zaman 9 veririm ben yıldan. Sonra altta bir
bir şey varmış abi. Böyle böyle etrafında çift ve atın bulunduğu yine sade bir şey. Yani hepsi aslında sade. Burada benim en çok sevdiğim mesela bu kırmızı şey oldu. Çünkü abi biraz daha böyle özel duruşusu. Siz en çok hangileriniz yormak isterseniz unutmayın. Uyuyor. Saklar İki rahatsız tane ediyor. bahsediyor sonra yenilenmiş abi. Şöyle bir tane bahsediyor. Bir tane Bu açık. Sesini yok. Açık olmaz. Sarı açık kalsın. Yatamazsınız oğlum. Böyle iyi bak bu işi bu. Sarıları daha rahat açıyoruz. Işığı açayım mı? Ninja Bonus'un bölümü. İzlediniz mi Ninja Bonus'un bölümünü? Ben Yok, 19. unutaştım. bölüme kadar izlemiştim ama 20. bölümü izlemedim. Ha, Umut tozmamış. Benim unutmuş. Adam Umut. Daha yok ya ben bırakacağım sıkıldım. Ne? Ben bırakacağım.